Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Só bazi ól, añárar mosjid tánor hálot. Só ya tole biza, só ya tuáñra. Meherbani gorí eçé tole biza só, entú hana só, uottú céc só. Ín baindí né no baindí só bazi ókkol. Toi tuáñrare añárattú deháibar hók asé, deháidde. Yián mosjidor meherab. Mimbor dekór, mimboror dhákottú só ya bazi óla. Yá, entú kura golér, kuñur golér, mosjid kono endilla no. Te entú só bazi ól, entú kura golér, só ya. Tuáñra beggúa hana, eçé beggúa fara, só bazi ókkol. Toi tuáñrare añárattú deháibar hók, sóiyi gorí deháidde bazi ókkol, só, entú gañça só na ya mosjidor. Só ya bazi ól gañça gán só ya. Dekó na gañça endilla. Toi ar mosjid tán óilde faáror tolat. Só, eçé hottú yó faáror tulir uore gór, eçé hottú yó faáror tulir uore gór. Toi mosjid tán tolat madiya. Tolottú faní uçé, uottú roide fure zor bizir. Toi honó boitta hailla binna barsator din aái zaibe, añára mosjid tán nuwaz fori no faijjum. Toi tuáñra meherbani gorí Allar waste añára mosjid tán maramot gorí di ek kadam mottor diba bóle 106 angú femili asé. 106 femilir fuain añárattú mosjidor bútore mottor fora fore kiyá añára toufike barai no fari de, mottor bandí no fari de. Toi tuáñra zodi añárare ekkán mosjid loi mottor loi bandí dibo faijjó óile Allar gór mosjid bandí diyo de endilla suwab óibo, alhamdulillah. Toi meherbani gorí Allar waste tuáñra hátot fot dóri hoir bazi ól, baf bái ól, bidecót asó de ítarare hoidde. Añáro mozulum Rohingya, tuáñro Rohingya. Toi tuáñra zodi añára zodi no só, ar saibo hontara añárare. Meherbani gorí Allar waste añárar uzu saiyóre añárar mosjid tán ekká maramot gorí diba bóli añára beca beci acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.